Mga kaabang-abang pong mga istorya, ngunyan sa ika-14 edisyon kang programang Pag-Urulayan ta po. Pero igdi po sa sakuyang Facebook page as in YouTube channel. Nadadang po kita live sa 89.5 radyo natin Naga as in sa 105.5 Bicol Idol FM Naga. Tampok man po niya to ngunyan ang istorya kang CYO program kang Naga na nagtatabang maghubog kang karakter, leadership skills as in kang mga talento kan jóvenes hindi po sa tuyang namumuta na syudad. Siyempre, ang sa tuyo po mga istorya, igwa po ning mga highlight pang additional. Primero po dyan ang groundbreaking kang bagong school building sa Julian Militon Elementary School, ang pag-meet kang top officials kang Land Transportation Office igdi sa Bicol. Takari pong magpaliwanag asin na ang ikatulo yun po ang para sa mga kaakian aram ta pong pigahalat na rin doon ang pag-renovate, pag-improve kang Bicol Science Centrum para po sa mga nagagayo ng mga exhibits, and ang update po sa mga poste sa Magsaysay igdi sa tuya pong syudad. Bueno po, hulaan ta po kung sa ina lugar ini pong picture na iniyo. Bueno, sa primero ta pong istorya, ibanan po nindo ako sa sakuyang nature tripping sa bidyong ini. So ini po ang sangunya na sitwasyon kan kay gogeraray ni mga dahon ang mga kahoy na ni igdi po sa Inarihan Farm and Resort sa Panikwason after po kang makaigwan ning bagyo. Ngunyan po balik ang pagiging green niya, balik po ang sigla kang lugar na pigbibisita kan sa toy pong mga kababayan ta sinman si mga hali po sa ibang mga lugar. Ini po ang makapugol hinangos na view na masabat sa mga mabisita igdi po sa Inarihan Farm and Resort sa Barangay Panikwason, Naga City. Mga po ni mahogany na nagtataon ni magayon na shade igdi po sa mismong katahawan kang farm. Arog po yang kani kahiwas anom na ektarya na pinapanginota na kan sa ina pong administrator na si Antonio Badong. Ang tugang kang may sadiri na si Sir James Badong na yaong po nganyan dyan nakabase sa Guam. Long range plan talaga ining farm na ini. Mauot ninda na kumbaga ilink ang bagong henerasyon sa kalikasan asin kapalibutan. Kaya ini po educational site asin sa ngunyan nagsisirbi pang recreational site kan mga taga-Naga asin hali pa po sa ibang lugar na nagbibisita igdi. Ang sa ida pong core values, iyo ang learning, understanding, experience as in enjoyment. Sa Sangunyan, ang mga amenities sa Sangunyan, dati itong karigusan sa baba na running water, may pool sa baba, and may mga cottages. And iko kitang lovers lane, ang lovers lane, duman may mga duyan duman, so gusto mag-unwind, maghapon o paingalo. So, mga family activities sa baba. Then, igwa kitang dakulang tent, 40 by 80 feet. Iyan, mga pang team building iyan. So, sa ngunyan, so mga pag interesado, i-install mo na lang kasi pag bagyo baga, so nararaot. So, sa ngunyan, igwa kitang racetrack sa mga cyclist enthusiast, itong mga mahilig sa sports. Actually, nagkaigwa na dyan ng first ito bagang activity, itong competition under bike link. So, igwa kitang ngunyan ng restaurant na itutugdok. Actually, nag-start na ang area na plat mina. So, maatop na lang. So, sa ngunyan, ang pinaka-latest ngunyan na itutugdok mi itong Lettuce Garden. Kasi ang Inarihan Farm,
naka-tie up kami sa mga universities, si Biswa, Partido State College, Altamirano High School. Nagpapadara sindang mga estudyante para sa mga gardening dyan sa digdi sa Samuyang site. And kadakol pang mga pwedeng gibon digdi sa laog kang farm. Na-acquire ang lugar na ini kang 1994 pa ni Sir James, nasaro pong environmentalist. Ang nagplano kan kabos para mismo sa Inarihan Farm. Binuksan po ini makalis ang 21 taon. Ngunyan, ready na ang mga cherry blossom trees na nahihiling po niya to. Mahalat na sana po kita ning tulo sagod 4 na taon. Tangarig pong mahiling ang interong kagayunan kan sinambita pon mga kahoy. Tumang kami sa mga protocol sa dahil sa pandemic na dapat na naka-face mask na maglaog. Itong mga aki na dahil pa man pwede, so nire-restricta. Plus itong mga senior citizen, piga-advise naman. Ikaw po ning dikit na entrance fee, 50 pesos at pigahagad po kang manimento, asin man 200 pesos per head. Kabali na po dyan ang pag-overnight, asin ang pagrenta kan mga tent. And sa baba po kani, ikaw po ning more or less 100 steps para po duman sa mga makukusog pa ang mga tuhod. Mahiling po ang Inarihan River. Malinaw na maray ang tubig, asin yun lang po yan, taday po sinda nagtutugot ng night swimming. Yan po para man sana sa seguridad kan sa po mga bisita. Siriman, safe na safe po ang sa indang parking area. Araw po yan kay ni kahiwas. Sa laog kang compound kang Inarihan Farm and Resort. Okay, sa gabos po na nag-inanyog o nag-antabay, welcome po kamo sa Inarihan Farm Resort na sendo makukuha digdi sa Zone 1, kilometer 14, Panikwason, Naga City. Open po kami from 7 to 5 p.m. Kung ano man po ang sendong mga kaipuan, mag-coordinate lang po. Halimbawa, photoshoot, mga dibu, kung mga pictorials. So, makipag-coordinate na lang po sa. Pero ang sa swimming po, open kami. Monday to 7 times a week. Sigun po sa administrator, tansyaninda nasa 3,500 po ang mahogany trees na yaon po nganyan dyan sa farm. Okay, may nahiling po kitang mga nagpapapicture, nagmo-model, kaya po dinadayo ini pong farm na ini. Sana po may panahon po kita, lalo na po nganyan na ma-summer na naman, maka-stress sa mga aki na magparaadal na asin magparabasa kang mga modules na mayo po ning paggiya kan mga teachers, pigihidaw kan mga aki ang paggiya sa inda kan mga teachers kaya sana po makabalik naman kita sa tuyo pong normal na pagbuhay. So magsakat po kita, magigdi, mag-enjoy sa Inarihan Farm and Resort sa barangay kang Panikwason. Mayo po kita mga tugang sa Korea. Pero ini po ang inaapod na Korean Avenue. Hindi po sa Inarihan Farm and Resort. Magayunon po ang lugar. Dakol po ang nagdadayo igdi, nagpapa-picture. Ang iba po para sa sainda pong mga kasal. Asin iba pa pong mga important na activity sa buhay kanilang pang saro sa tuya. Dinarayo po ang lugar na ini. Magagayon ang mga mahiling tapong mga tanawon, nakaka-relax, nakaka-bawas ng stress, and lalo na po pag weekend, imbitado po kamo magsakat, magpasyal, asin nature trip igdi po sa Inarihan Farm and Resort. Actualmente po haloy na panahon pig-cultivate ini pong mga kahoy na ini. Bago man po siya nag-aro kani kagayon asin kaaya-ayang tanawon. Sinabi po kang pamilya na talagang pigplanuhan sa halawig na panahon, kaya nga ni po nahiling tangon yan an gayon kan lugar na iniigdi po sa Inarihan Farm and Resort sa barangay Panikwason.
Kaya dakulang bagay po na ikaw kita kani araw kani igdi sa Sudod Kanaga na nagtatao po ning dakulang maray na pag-inganyo sa mga kababayan ta na magpasyar, magbisita igdi po sa lugar na ini. Okay man, nag-enjoy ka mo? Natapos pa lang po sinda pag bisita. Pag langoy di po sa Salog, sa Ilarihan River na parte po kaning Ilarihan Farm. Kumusta Sir Castle ang sa imong pagbisita igdi kay banan si Ma'am na Marlet? Ano? Enjoy po sir, tama-tama kasi nga ni talagang kung mapapansin niyo po, maparos siya, kumbaga very relaxing siya. Tapos ang view, everything is green, kumbaga relaxing naman sa mind. Tama-tama ni pang get away from work. Magyan po sa pagmati, lalo na kung may problema kang pinagdadaanan. Tapos maibigan po, mawawala po ang mga iniisip mo sa buhay. Kasi magyan ang pagmati. Ang ngunyan po, may pandemya, katawag kitang mga iniisip. Magayon po gawan kita sa sarong lugar na magpuro-puro kasi hindi po magpasya-pasya kahit ba ng kung may padangat ka o may ka. Okay, so yaw po kita igdi sa Nature's Park, Lovers Park. May mga duyan, nakaka-relax. Ano po? Ang istorya po kan na may sadiri po igdiyo, yun na minsan na ikaw pong reaunig din, nagbabasa lang ng libro maghapon, talagang nakaka-relax, ano? Ang sa indang mga duyan. Ang music po, yun ang mga ano kang gamgam. Ang mga bura kang gamgam. Nakaka-relax. Pero mas magayon igdi kung ansay mong kapartner, yaw man sa balyong duyan. Nagpaplano-plano ka mo kang gigibonin do sa buhay kapag abot ka panahon. So, madano po kita. Mag-enjoy kang Ilarihan Farm and Resort. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. And LYRR Corporation. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com.
Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Bicol Mail. Accurate, reliable, and balanced reporting. Visit Bicol Mail on Facebook or www.bicolmail.net. Bicoy's Pizza, the biggest pizza in Bicolondia, is now in the city of Naga. Subukan ang Gulay Pizza na may 6 na flavors para happy ang buong barkada. Bicoy's Pizza, located at Peña Francia Corner, Pangiliban Drive, Naga City. And LYRR Corporation. Celebrate in gracious settings among family and friends. Visit our cafe and experience our delicious menu for group meals. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Dids Cafe is now accepting cake reservations. You can call us at 0950-313-3583 or 0917-8769-065. Sa Facebook, hanapin ang Dids Cafe San Felipe. Gusto mo ba ng mga napapanahong impormasyong may kinaaraman sa syudad ng Naga? Easy mo na ba ang mga bagong programa kan lokal na gobyerno? Hanap mo ba ang mga istoryang mahatod sa imo ng inspirasyon? Sit back and relax. Huli tatampok ang mga yan sa programang Pag-Urulayan Tapo. Hatod sa tuya ni Kagawad Lito del Rosario kada Sabado, alas 5 ng hapon. Madadagugan live sa 105.5 Bicol Idol FM Naga, asin madadalan man sa Facebook page asin YouTube channel ni Kagawad Lito del Rosario. Kaya ano pang hinahalat mo? Like and subscribe na, tanganing updated ka sa mga happenings. Igdi sa tuyang syudad, Pag-Urulayan Tapo with Kagawad Lito del Rosario. Sabado, alas 5 ng hapon. Mientras po na yaong kita ngunyan digdi sa Inarihan Farm and Resort, dalanon ta po ang sa tuyang ikaduhang istorya. Ini po ang programa kan syudad para po sa mga hobines kang Naga City, ang city youth official sa program. Kay balanta po si Madam Kylie Tripulca, ang SK Federation na president kang syudad kang Naga. So paano po namundag ang city youth officials program? Paano po siya nabisto bilang sarong importanteng programa para sa mga hobines kang Naga City? Thank you, Kagawad dito sa mga paraantabay mo po sa inyong page. Ini pong City Youth Officials Program, ngunyan pong taon nagbabalik na po. Day po baga kayo ninadagos kan huling taon, ninhuli po sa mga restriction at limitasyon sa COVID-19 pandemic. So ngunyan po, ang pigbasehan pa po itong IATF Resolution 65 or 95 or 96 po na nagsasabi na pwede na po gilaray kitang magluwas itong sa tuyang mga kahobenan edad 15 pataas. Kasi po ang City Youth Officials Program po, mapuon po sa 15 to 24 ito po mga pwedeng mag-apply. So ang City Youth Officials Program po baga, saro duman sa mga award-winning programs po kang city para sa mga youth. Kasi isa po ni saro po ni sa pinakahalawig ng nagdadalaga na Youth Governance Internship Program po ang city. Ano sa iling mo, Ma'am Kyle, ang nadadara kaning programang ini sa mga hobinista? Paano na-improve kani ang karakter, ang leadership skill kan mga hobinista? Enot na enot po saro ning magayon na oportunidad as in ang saro po sa naiisip ta kang lalo na kang lokal na gobyerno kang Naga na pinakamagayon pong paagi para mas mairanita ang local government unit kang syudad ni Naga sa lalo na po sa mga kahobenan through this government internship program to the youth. Saro po dyan na benepisyo kang mga kahobenan is ito pong sinda po mismo magkakaigaw ng first-hand experience. Tangani po maging parte kang daily operations po kang Naga City Government. So, pwede po sinda maging parte kang executive or legislative. Halimbawa po baga kung sa legislative, makalawag po siya bilang sarong counterpart kang sarong
city councilor po, kumbaga, halimbawa, siya po magkakaiba po ni pagkakataon na mag-ibong man po kansaya mga sadiring polisiya, mga legislasyon, na sa iling niya po makakatabang po sa mga kahubenan Kanaga, and pati na din po sa bilog na syudad. So, imbitasyon ta tabi Councilor Tripulca sa mga hobbynes mo yan. Sige po, saro pong pagpapasalamat sa akikagawad dito po sa pagtaon ng oportunidad na makapagpaabot po kita kang pagpabisto po and pag-remind po giraray kaning application for City Youth Officials Program po this year 2021. Dagos na po sa kuya po iniimbitaran ang sa kuya po mga kapwa kahubenan na mag-apply po digdi sa City Youth Officials Program kung ika po 15 to 24 years old and taga-Naga po. Ini pong opportunity na ni para po ni sa imo para maging parte ka po kang lokal na gobyerno Kanaga and magkaigwa ka man po ni sa diri mo legasiya na magagamit mo din po ang experiensyang ini lalo na po kung ika nagmamaabot na maging parte po kang lokal na gobyerno Kanaga kung sa maabot ng kumpanya. Okay. So, thank you. Yan po si Ma'am Kylie. Pagtatapos po nindangon niya ni Councilor Oying, ito pong pwedeng makakuaning dikit na background katong ordinansang ito, Ma'am Kyle? Opo, igwa po kitang ginigibo mo niya na amendment duman sa existing ordinance tamanungod po duman sa sa Naga City Youth Development Office po. Inangkorta po siya duman sa SK Reform Act of 2015. Inayos ta po itong definition of terms mas pinasimple ta po ang pag-define ta kang youth, yaw na po dyan itong working youth, special youth, mga araw po kaya in school youth, yaw na po dyan si pag-define ta. And inayos na din po itong composition katong Naga City Youth Development Council na kabilang po dyan ang Sangguniang Kabataan Federation President and Vice President. Yaon din po dyan itong mga City Youth Officials counterpart ta. Araw na din po kang counterpart na po sa City Youth Official ang magiging chairman din po kang Youth and Sports Development sa City Youth Officials. Igwa din po ni mga kahubenan po na representatives araw po kang sa Naga City Youth Development Council and araw pa po kayo ng mga organisasyon. Okay. So, dikit na lang pong panahon, sigurado pong ma-aprobaran ining ordinansang ini. Salamat tabi, Ma'am Kyle. Thank you po. Okay. Igdi man po sa satuyang mga outstanding youth officials kang Naga kan nagtalikod pong mga panahon. Saro na po igdi ang Associate Justice kang Court of Appeals si Madam Christine Azcaraga Jacob. Agom po ni dating congressman asin dating DepEd Undersecretary James Jacob. Si Justice Jacob po mga tugang, iyo po ang sarong simbolo kang pagtsatsaga kang mga panahon bilang siya po estudyante, naging City Youth Official kang Naga, and because sa iyang perseverance as in disiplina sangunyan saro na po sa mga dedikadong justices kang Court of Appeals. Siri man po ang sa toyang honorableng dating konsal kang syudad, si dating konsal Nathan Serio. Dakula po ang kontribusyon kani sa satoy pong syudad Kanaga. Sa ngunyan po, siring man ang Metro Peso Head, asin dati pong City Administrator, si Mr. Jun Tam Mongoso, na yun po ang nanginginot sa pag-provide ng mga livelihood sa sotepon mga kababayan. Kaya po ngunyan, ang City Youth Official Program, mamangno ni City Councilor Kylie Tripulca bilang SK Federation President, and ini po pigpali sa iya ni dating konsyal Cedric Rentoy. Nangunya po, yun na ang pig-appoint bilang acting department head kang City Population and Nutrition Office, and at the same time Executive Director po kang Jesse M. Robredo Center for Good Governance. Kaya po duman sa mga hobbynes tangunyan, ang pag-approve sa tanta po ang programang ini. Tangari pong magtao sa to yaning dakulaon na maray na oportunidad. Kita po bilang sa pagklase, tangari pong maabot po ang sa to mga pangarap bilang mga produktibong hobbynes kan sa to pong syudad. And kadakol pa pong iba, narayaon mo niyan igdi sa City Hall kang Naga. Ang iba po yaon sa sanggunian panglunsod, nagtataon ning magkakanigong suporta sa mga legislador sa ngunyan. And ang iba po yaon sa ibang opisina igdi sa City Hall. And ang iba po
yaon mga matitibay na mga maestro, maestra sa iba-ibang mga eskwelahan hindi po sa tuyang syudad. Marikoy, as in Parikoy, ang pinakadakulang pizza sa Bicolandia, yauna sa Naga. Ang Mikoy's Pizza. Mapapakagat ka talaga, tadakul ang sizes as in shapes na pwede mong pagpilian. Ang 4 kantos na may 8 flavors. Ang heart shape na manay heart pizza na may iba-ibang flavors, good for 10 to 15 persons. Asin ang pinakadakula, Goliath pizza na may 6 na flavors, good for 18 to 23 persons. Dakol pang flavors ang pwede mong pagpilian, as in buy one take one pa. Special pizza flavors, chicken, cheeseburger, shawarma, tuna delight, garlic cheese, carbonara, classic pizza flavors, ham and cheese, pepperoni, Hawaiian, bacon, beef mushroom, vegetarian. Namnamin ang iba-ibang variety kan sa indang props in milk teas. Asin ang shawarma na sa indong babalik-balikan. Namitan mo na ang Mikoy's Pizza. Asin bisitahon kami sa Peña Francia Corner, Panganiban Drive, Naga City, sa Hampang kan Watson. Your best choice, Mikoy's. Sa mga nagbe-birthday po pala ko niyan, happy birthday po sa Indo. Sarong taon na naman po ang nakalipas, and sana po nag-enjoy kita ning biyo kan sa tuya pong 1 year, and let's welcome another year sa tuya pong pagkabuhay. Sa tuya po pala ng mga activities sa ngunya na simana, nakaigwa po ng groundbreaking para po sa additional school building diyan po sa Julian Militon Elementary School. Hindi po para sa nagdadakol na mga estudyante kang Julian Militon na pundo lang po kaning pandemic, pero we expect na pag nag-normalize po kita, ini pong mga bagong facilities na ni, bagong classroom, bagong building, makakatabang na maray sa satoy pong mga estudyante kan Concepcion Pequeña and environs. Piga bukasan po ni sa inisyatibo ni Mayor Nelson Ligacion, ni Vice Mayor Nene Diasi sa Suprema Grima, and of course the Congressman Gabi Bordado kang ikatulong distrito kang Camarines Sur. Nagkaigwaman po pala ning press conference ang Land Transportation Office sa panginod po kang
ni Regional Director Ranches. Tangari pong ipaliwanag ini pong sa private motor vehicle inspection. Dakula po si mga kahaputan, dakol pong kahaputan na pigahagad kan mga taga-media na masimbagan ang ari pong maka paliwanag man an LTO. Yaon po si mga pagiribat po from LTO Naga and LTO Regional Office number 5 sa Legazpi. Ang punto po idiyo ang safety kan mga bihikulo ta. Kaya siguro dawa medyo magaragasto, mag-invest po kita para sa safety kan sa tuyo pong mga bihikulo and of course kan sa tuyo pong mga pamilya. Mga aki, na mimiss na ba nindo ang Bicol Science Centrum as in ang mga magagayon ng mga exhibit po igdi? Well, sa kanya po, mabalik na siguro after 3 months or 4 months na pag-repair. Mabalik giraray po sa dating sigla ang sentrum after na makaigwa na po kanya ng unveiling kan perspective. Si Mayor Nelson Ligacion, si Regional Director Romel R. Serrano kang DOST Bicol, Ma'am Nene De Asis and mga iba pa mga opisyalis kang syudad. Kaya na po si Provincial Director Pat Pilismenyo and mga iba pa mga bisita. Kani pong pag-repair, kani pong Bicol Science Centrum. Ang miyembro kan Sangguniang Panglunsod, Councilor Lito Del Rosario, may nakahanda ng YouTube para sa okasyon na ini. Councilor Buddy Del Castillo. Lampas na po ning 20 taon na nag-exist si Rigdi, nagaigwala po ning seryosong damage kang nakaaging bagyo, tulong surunod na bagyo, and nagpaluwas po ning pundo ang lokal na gobyerno. And ang counterpart po kani yung mga gamit na hali po sa Department of Science and Technology. Kaya mabalik po ang sigla, mga aki, si mga mahilig po sa mga exhibits sa linya ng siyensya at asin na teknolohiya. Sabi po nga ni Director Serrano, ang science po and technology yung stepping stone para po sa panagos na pag-uswag kan sa tuya pong nasyon. So, very hopeful po kita na after 3 or 4 months, balik sigla ang sa tuya pong Bicol Science Centrum. Pero mga tugang, inaasahan ta po na sa maabot na March 4, 2021, tapos na po kang Kasureko 2 asin kan mga telecommunication companies ang paglipat kan sa ila pong mga linya, pasiring po naman sa mga bagong posting na itugdok ang Kasureko 2. Ini po big promesa ninda sa pinakahuring meeting kang Committee on Public Utilities na pinapamayon po kan sa inyong lingkod kay bana po si Councilor Joe and si Councilor Jess. And inaasahan ta po na sa petsang iyan, totalmente na pong na-clear ninda ang sinambita pong mga linya. Alagad po ang lokal na gobyerno kang Naga nakahanda pong mag-back up sa senda. Tangari pong sarabay asin sararo na magtarabang sa pag-relocate kan si mga linya, mga magtaranggal kan si mga posting nagkakausa ning danger sa publiko haloy ng panahon. Kaya inaasahan ta po ang sa indang compliance sa pangako and sa tuyo pong babantayan asin sana po nag-aasa kita na aramdaman pong desidido talaga sinda na pagtarabangan ini pong bagay na ni. So salamat po sa mga pag-iribata sa electric cooperative asin siriman sa mga telecommunication companies. Pero mga tugang oras naman po ning pamamaram. Salamat po kan sa inyong pagantabay, pagdalan, igdi po sa tuyo pong programang Pag-Urulayan ta po. Nadadangog po sa 89.5 radyo natin sa bagi po ni Station Manager P. Mariscal and 105.5 Bicol Idol FM sa paagi po ni Station Manager Bong Villacruz. Live po kita sa pong Facebook and sa YouTube channel. Salamat po sa pamilya Badong, si Sir James, diyan po dyan sa Guam. Sir James, salamat pong maray sa imong long range plan na sa kanya po na mamati na kan mga taga-Naga, kan mga Bicolano an gayon kang lugar na sa indong pig ataman.
kultivar kay bana po sa Tony asin kan na pamilya Badong. Dakula po ning maray na asin proud di ang sa to'y pong sirad kang naga. Ako po nga ni first time ko magbisita ko niya nigdi, na-impress ako maray kan lugar. So salamat po kan sa inyo pong pangatabay. Stay safe. Mabuhay po kita ka boss.